Mo khe wngkha Kolkata Alipurduar ni train show. Oro branded branded mal rok tongo joto, ri rok gudai rok naidi. Ani dol rok o ri nailai tongo. Bahai belai nai naithok. Bwswk boni rate khe 699, boni rate khe 699. Bon bade bo naidi, ayang o teibo kwbangma tongo, hai? Chikon wnglak. Boni, uff, wngno nai, jokha nung nai. Naidi, boni perfect. Jokha no. Hai? Toriya. Ayang ben nang, ai bo nailainai. Yang ono. Mo chwrai rokni bo tongo oro. Kaisa phaikhe, kaisa free manai mo khe 200, 249. Paikha hinkhe, kaisa bisingni ginji mangnai free. Hinkhe tei bayang tongo, naithok naithok nailainai chwng tabuk. Naidi buibo phai oro shopping khailaimani. Mo khe ginji, boys ginji mo, hinkhe mo khe shoe, mo bo kwchangmani shoe, track suit rok tongo, hinkhe ayang khe o dogano part time khainai rok, borok ri nailai tongo swnamwi. Ayang khe chini B.Ed khainai team rok ri pailai nai tongo, naidi. Tei bai yang naidi, ayang khe mo ginji suit. Kolkata market o mono first ang oro phai paimani. Mo khe chwrai rokni. Kan fitting khaijak. Ani choice hingke nwng betala dam lajaknai. Dam khe dam do nai la ba. Nwng tam nani sari? Nai tong. Sanda na tamo. Chini video no paiya sa, jora nainai rok like, comment, share khai bidi. Chini ginji rok Kolkata o train show o phaiye shopping rok khailai bidi. Jara nai tongnai rok. Aswkno chini video, chini ni o shopping khainani, hinkhe next video no naising tongdi, chwng ebo upload khai pinai.